Bueno, un felis anochi mi rumannan stimá. Nos stay huntu despues di un par di ratu huntu ku rumannan di Bon Notisia i tambe sobrá rumannan ku ta join nos. Kòrda share e link. Mas, mas, mas hende por subi disfrutá di e studionan aki. Nan por tuma nota i asina einan por kompartié den nan sèlgrup, den nan iglesia. Unda parti ku Dios manda nan bai. Promé ku nos kontinuá, laga nos bai den un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Tata, ku bo a trese nos bèk un dia mas den e seri aki di estudio, e 2300 dianan di e aktualidat. Kompañá nos den e seri aki den e anochi aki awe, ku nos ta bai abri bo palabra. Laga e ta duidelijk, komprendibel, asina e Señor ku nos por sabi ke e nifikashon ta pa nos i pa nos por kompartié. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. E ka konta kuné. Ah, bon, bon nochi. Mi quiero pidi ku e rumannan por a sera nan mic nan. Yes. Yes, thanks. Ok. Bueno, um, sí, nos ta contento di e serie di temanan aki manera nos a bin ta trata. Um, hopi rumannan ta kòrda nos a kuminsá for di Génesis, um, pa nos por kana yega na e na e e di shete iglesia kual ta Laodisea. I manera mi a splika rumannan un bia kaba mi ta djis serale. So nos tin un par di dia sin studia huntu. Anto e studio aki mi rumannan a nanse for di un pregunta. E seri aki ku nos ta studiando el a nanse for di un pregunta ku un hende a hasi mi. Anto e hende su pregunta tabata ta, Kon mi por sa ku esaki òf e iglesia aki, Adventista di Shete Dia, ta e iglesia di Dios? Hombre, anto e tabata bisa ku nò, e no ta iglesia di Dios. Anto e ora ei fo'i djinanan e inspirashon a bini, pasobra mi tabata papia ku e persona na telefòn. I mi tabata splik'é ku bo tin ku bai un forma pa bo por sa kua ta iglesia di Dios ta den e Beibel. No na e iglesia, pasobra tur ta bisa bo ku nan tin e bèrdat, pero pa bo sa kua ta iglesia di Dios bo tin ku bai Skritura. Anto, den mi kombersashon mi a sigui kuné splikand'e ku mi di kuné bo tin ku kuele for di for dje profesia. Anto, un dje profesianan ku bo tin ku gara na dje ta e 2300 dianan. Dikon? Pasobra esei ta e úniko profesia ku fecha, ku tabata tin un fecha. E otronan no tin. Dus bo no por gara riba un kos ku no tin fecha. Ok, anto e ora ei, mayoria hende historiadornan ta di akuerdo, por ehèmpel, ku Hesus, laga nos bisa, el a wòrdu boutisá tambe. Nos ta kòrda na el a kuminsá su ministerio meimei di e siman el a muri na aña 27. Nos ta kòrda el a ranka sali, el a wòrdu boutisá, meimei di e siman el a muri. Nos ta kòrda aña 34 Esteban a wòrdu piedrá. Dus nos tin fechanan ku nos por gara tene na dje for di kual nos por kue e profesia di e 2300 dianan. Nos tin e fecha, por ehempel, aña 457, kual ta e fecha kaminda e rei aki Artajerjes, kual tabata e di tres, kual a duna eigenlijk e green light pa por rekonstruí i restourá bèk e siudat, e tèmpel ku tur eseinan pa nan por a bai adorá. Anto asina ei bo tin fo'i 457 bini ku e bo 2300 añanan bo ta bin kaba na 1844 òf vise versa bo trèk e af e 1810 bo ta bin kai na aña 34. Dus e profesianan ei ta sumamente importante pasobra nan ta un houvast. Nan ta un kaminda ku nos por gara, anto ora bo tin e profesia aki bo mester yega biblikamente na kua ta Dios su iglesia. No, meneer, anto finan henter e serie ki a lanta. Anto mi ta masha kontentu mes. So bo por mira ku ta un evangelio tin, segun Skritura, nos a studia kaba. Anto e mesun evangelio a kana fo'i Génesis kana yega te Revelashon den e último dianan. No tin mas ku un evangelio, apesar ku tin mas ku mil iglesia. Pero ta un bèrdat so tin. Right? Ok, pero nos a keda na iglesia di Smirna. I esei nos ta bai wak awe. E di dos iglesia, nos a deal ku Efeso kaba. Nos ta bai awe na Smirna, kual ta un di e shete iglesianan ku tabata na Asia Menor. I nos ta bai kontinuá den Revelashon dos, versíkulo ocho te ku diesun. Tin un ruman ku ke les'é pa nos por bai na iglesia di Smirna awe, pa nos por terminá ku Smirna, pa asina nos por bai na Pérgamo. Ok? Tin ruman ku ke les'é? Sí? Revelashon dos, ocho te diesun. Sí. Ya, dale numa, mira. I skirbí na e angel di e iglesia di Smirna, E promé i e último, kende tabata morto i ta biba atrobe, ta bisa esaki, Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa, sinembargo, bo ta riku. I e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta un kloa di Satanas. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizon, pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashon di dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Esun ku tin orea, lag'é tende loke Spiritu ta bis'é, bisa e iglesianan. Esun ku vense lo no sufri daño dor di e di dos morto. Yes, danki mi ruman. Nos ta bay borda riba esaki. Kada nos wak e ora ei. Sí. Ok. Dus nos tin e iglesia, laga mi wak riba screen. E iglesia aki di Smyrna. Nos a kòrda e di dos iglesia di Revelashon nos ta bezig deal kuné, kual ta e era di persekushon. Ok, aña shen despues di Kristu, krusa bai te na treshen diestres despues di Kristu, e iglesia ta kuminsá despues ku Juan e apòstel ta muri riba e isla di Patmos, kana bai kana bai te ora Constantino ta rekonosé ofisialmente kristianismo i ta terminá e persekushon. Alright. Dus aki bo tin e e paro na e persekushon. Ke benta un iglesia, Smirna, un iglesia eigenlijk ku a pasa den tempunan sumamente difísil. E no ta tin un iglesia ku a gosa mashá manera Efeso ku ta tin henter e hermandat ku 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 hopi boutismo, ku 3000 i piko, despues Dios tabata añadí tur dia e era dje apòstelnan. No, esakinan tabata ègt un iglesia sangriente, laat nos yam'é asina. Oké, no tabata fásil. Pero nos ta bai wak awe kiko e ta bisa nos. Ok, laga nos kue esaki, laga mi wak si mi por but'é riba screen, so mi no tin e sitanan pone, pero si mi ta bai hasi mi best pa hink'é tòg pa nos por lesa. Mi wak ku mi por push'é hink'é den dje. Así ta asina aki. Mi wak si ta bai. Sí, e ta bai. Ok, e ora e ta bisa asina aki den e buki di Hechos de los Apóstoles, tur ruman ku ke lese? Hechos de los Apóstoles, e ta riba pantaya. Buenochi, bendicion mi rumannan. E ta bisa lo siguiente, E nombernan di e shete iglesianan ta simbóliko di e iglesia den diferente periodonan di e era kristian. E number shete ta indiká integridat. i ta simbolisá e echo ku e mensahenan ta ekstendé te na fin di tempu, miéntras ku e símbolonan usá ta revelá e kondishon di iglesia den diferente perioda, sorry, den diferente periodo di historia di mundu. Amen. Hey, juist. Amen. E, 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 el a, el a existí, en berdad, den berdad, nos ta corda un caminda Hesus a bisa, versículo 11, Revelacion 1 11, e ta bisa skibi den un buki tur loke bo ta mira i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, pa Sardis, pa Filadelfia i pa Laodisea. Ok, dus e mester a skibi. Anto versíkulo nuebe ta bisa, Ami Juan, boso ruman i ko-partisipante den tribulashon i den e Reino i e pasenshi di Jesucristo tabata riba e ismo, isla ku yama Patmos, pa motibu di e palabra di Dios i e testimonio di Jesus. Ok, dus Juan ta skibi e karta aki pa e shete iglesia, bo por sigui resé den vários versíkulo, ok, pero e ta representá tambe eigenlijk den e, e, pa e iglesianan den diferente periodo di historia di mundu. Ke men? Den otro palabra, nos por saka lèsnan awe for di dje. Ok, anke ku iglesia literal ei a pasa pa historia, pero e revelashon aki ta skibí pa nos tambe ku ta biba den fin di tempu. Manera ta bis'el, Juan unu unu, sorry, Revelashon unu unu, tin un ruman ku ke les'é? Revelashon unu unu. Sí, di ruman ku ke les'é. Sí, nos partisipá awenochi pasobra ta huntu nos ta bai studi'é. Ok, bueno. Mi ta les'é e ora ei. Mi ta bisa asina aki. E ta bisa e revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. I el a manda esaki, el a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan. Ke men? Ke tin ku komuniká kosnan ku mester sosodé pronto? Juist. Awor, dus e ta, e ta, e ta, e ta pa nos tambe. Anto wak kon e ta bisa akinan. So, nos ta bai wak un ratu awe atrobe kiko ta e nifikashon e ora ei di e palabra òf e nòmber Smirna. Ok? Anto pasobra e, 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 e ta, e ta importante pa nos bai wak e nifikashon pa nos por aplik'é tambe awe den nos tempu. Ok. Revelashon dos ocho, ken por les'é? Dos ocho. Nos tin nan? Nos tin e? Revelashon dos ocho nos tin e? Ja, mi ta resa, brother. Ok, los e numero. Revelashon dos ocho ta bisa, Escribi na e angelnan di iglesia di Samir, E promé i e último kende tabata morto i ta biba atrobe, i ta biba atrobe ta a base ta bisa esaki. Ok, tremendo, danki. Ke men skibi na iglesia di Smirna. Ok, ban wak e ta bisa den e buki The Story of the Seers of Patmos, e ta bisa, Manera e huma di e altar di insensio den e servisio di santuario, ok, un bida entregá pa e Salbador ta bira, skucha bon, un bida entregá pa e Salbador ta bira un aroma dushi den bista di Jehová. E Smirna ta nifiká mira, ke men un, un, un sensia di oló dushi, aroma dushi. E nòmber aki ta apliká na esnan ku a ofresé nan bida boluntariamente pa nan fe òf pa su fe. E miserikòrdia di Dios ta mustra den e mensahe aki den e manera mas maravioso, pasobra ounke algun sin duda a sufri innesesariamente i nan a trese persekushon riba nan mes, sinembargo, Dios no ta kondená nan pa nan zelo robes. Esaki ta un mensahe ku nan no ta kontené reproche, ku no ta kontené reproche, i ta parse ku e ternura di nos Tata ta ta hasi e seriedat ku e ta pèrdè bista di e echo ku morto tabata buská, pasobra e ta mira e seriedat den e kurason di esnan òf esun ku ta ofresé su bida. Ok? Ok. Página, sí, página 52, paragraf 1. Ke men? Kiko Smirna ta nifiká? Aroma dushi. Mira, òf aroma dushi. Ke men? E hendenan aki di Smirna ta hendenan ku a entregá nan bida sin reserva pa Kristu, a muri pa e kousa. Ok? Nan a muri pa e kousa. Anto, pa bo mira kon Dios ta. Pasobra kada iglesia su nòmber tin un nifikashon. Ora bon, nòmber semper den Beibel ta nos ta duna hende nòmber awoki gewoon pa nos, hoor. Nos ta yama e yunan, bo ta haña un yu, bo ta yam'é, laat nos wak, bo ta yam'é, kon yam'é? Katakrismo? Ami sa, bo ta duna e yu un nòmber. Ok, bo haña e yu nòmber, bo ta kimen di, di ora ku ta, laat nos bisa, Steven ku Sandra, bo ta yam'é Stivandra, si ta hende muhé. Òf si ta hende hòmber, bo ta yam'é Stivandro. Ok, pero en tin nifikashon. Pero den Skritura si nòmber tin nifikashon. Ok, ora bo mira Isak, bo ta bisa kiko men Isak? An paso lahari. Kiko ke men Emanuel? An si, Dios ku nos. Kiko men Yeshua? An, Dios ta salba. Ok, dus tur kos tin su nifikashon. Anto Smirna ta nifiká e ora ei aroma dushi, oló dushi. Ok, Bueno, numbernan nuebe bintinuebe ocho. Ban ku e ruman ku ke resa numbernan bintinuebe versikulo ocho, pasobra nos ta bai wak den e servisio di santuario kiko tabata wòrdu ofresé na Dios komo un aroma dushi. Numbernan bintinuebe vers ocho. Bisa, i presen i presentá un ofrenda kimá komo un holó dushi na Señor, un bi un bisé machu, un karné chubatu i shete lamchi di un aña sin defekto. Ey, tremendo! Ke men di ofresé un kiko? Un bisé machu komo ofrenda. Ok. Dus e ora ei, algu mester a wòrdu ofresé komo un ofrenda di oló dushi. Ok, laat ons ban e ora ei Esdras seis, dies. So, e, e, e kon no ta olé dushi sin un ofrenda. Algu mester kima, algu mester muri, algu mester wòrdu ofresé pa esaki oló dushi. Ok, Esdras 6, versíkulo 10. Ban wak mas e du mas. Steven, nos tin un mic abrí. Sí, ban wak ta kua ta e mic ku ta abrí. Ah, e ke se ke se ke vive ese, baby, baby tambe ke papia. Ah, ta sorry. Ok, ok, bale. I ta bezig ta kuri den nan tur ta sera. Esdras 6 dies. Pa nan ofresé sakrifisionan aseptabel na Dios, na e Dios di shelu, i hasi orashon pa biba di rei i su yu hòmbernan. Ok, desde Esdras dies, seis dies. Sí, Esdras 16, No, versículo seis, seis, 6. seis versículo dies. Awe sí, pa nan ofresé sakrifisionan aseptabel na e Dios di shelu i hasi orashon pa biba di rei i su yu hòmbernan. Ok, Esdras 6 versíkulo 10. dies, juist, ok. Ok, dus e ora ei, mi rumannan, kiko mester a wòrdu ofresé pa un lo dushi? Segun loke nos a lesa, un. Un, laat bisa un bestia, algu. Ah, mester a wòrdu ofresé. Ok, tremendo. Awor, nos ta bai wak awor kiko e ofrenda kimá ta representá awe. Pasobra, ok, den e tempu ei ta tabata bestia, no? E ofresé un bestia, un sensia, un kos. Pero awe ku nos no tin un santuario literal, nos no ta ofresiendo bestianan literal, anto yori kiko e por nifiká pa ami i abo awe? Right? Ok, Efesionan sinku, nos ta bai yori Efesionan sinku bai wak kiko e ta nifiká pa nos awe. Efesionan sinku, unu i dos. Mi ruman ku kier les'é, Efesionan sinku, unu i dos. Bon tardi. Ora bes ku boso ta Dios su yunan stimá, hasi esfuerso pa sigui su ehèmpel. Biba den amor, tuma ehèmpel di Kristu ku asina ku a stima nos i a entregá su bida pa nos komo un sakrifisio ku ta holi dushi, un ofrenda ku ta agradá Dios. Oke, te men kiko Hesus a hasi ku su mes? Entregá su mes, no ta bèrdat? Pa nos, anto yori kiko su entrega ta yori? Un ofrenda i un sakrifisio na Dios komo un oló dushi, ke men su bida, su entrega a bira un ofrenda di oló dushi. Oke, awor, Un hende por bisa, ok, yo ahorita bis'é ku Hesus tabata un lamchi òf representá un lamchi, dus e ora ei ta Hesus so por entregá un ofrenda di oló dushi. So te ta e lamchi. Pero awor kiko mas nos por saka ku ta konta pa nos awe? Dos Korintionan dos diesinku, ban komo. Dos Korintionan dos diesinku. Sí, dos Corintionan, sí, dos Corintionan dos diesinku. Ban wak awor, pasobra nos ta bai kue Smirna butele den 2024 awe. Ok, dos Corintionan dos diesinku ta bisa, pasobra, wak awor, nos ta kiko? Un holo dushi di Cristo, nos, wak? Pa Dios meimei di esnan ku ta wòrdu salbá i meimei di esnan ku ta peresé. Ok. Pues awor aki no ta mas e bisé, e, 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 e karné chubatu òf e, e, e tròtelduif òf lamchi, ni Hesus, sino nos. Wak awor? So e, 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 e bestianan a sirbi pa nan tempu. Hesus a hasi su, su sakrifisio e dia ku e ta tin ku hasié, n'e krus. Pero awor ami i abo awor, kiko awor? E ta bisa, Nos ta un oló dushi, nos tambe. Wak? Dus awe nos tambe mester ta mesun ku Smirna, e iglesia di Smirna un holó dushi. Ok, ban wak awor. Romano, Romano 12, un ku dos. Nos bai bek un ratu. Romano 12, unu ku dos, tin ruman ku ke les'é? Sa, sa den un Bijbelstudie aki huntu, un sermon. Ok, si nos a studia dushi asina. Romano 12, unu te ku dos. Abri mic numa. Yes, los e no. No tende. Un stem, un mic te move, no tende e stem. Mira mi wak. Ok. Ah, terese? Eh, sí. E ta bisa, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di miserikòrdianan di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisionan bibu i santu, okey, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual di adorashon. Okey, ban bèk poko poko. Dus, Pablo ta roga nos, boso, den e kaso aki nos, so nan a muri kaba, nos si ta ei, nos. Rumannan, pa medio di miserikòrdia di Dios, pa hasi kiko? Pa presentá, ok, nos kurpanan Komo sakrifisio. Sí, sakrifisio agradabel na Dios. Ke men awe, mesun kos ku e e personanan den iglesia di Smirna a entregá nan bida, persekushon literal, nan a muri literalmente, pero nos awe den un forma spiritual, nos ta entregá tur kos na Dios i nos ta muri eigenlijk, pasobra e karni tin ku muri pa e spiritu por biba, pa e por duna un servisio di oló dushi i agradabel. Ok, pregunta awe nochi. Kiko ta un oló e ora ei? Kiko ta bira un sakrifisio di oló dushi pa Dios? Pregunta ta, Pasobra podisé mi por trese un sakrifisio ku ta ku no ta agradabel? Ok, dus nos mester por diferensiá nan dos awe. Kua ta e servisio, e sakrifisio di oló dushi pa Dios? Papia ku mi anochi. Papia ku mi. Ki ora sí, ki ora no? Mm. Ora bo ta kumpli ku boluntat di Dios, Aha. Densia mantando bo ami, Ok. siguiendo Dios den lokual ku E ta disponé pa ku bo bida, e ora ei bo bida, bo ta hasi bo bida dan un sakrifisio bibu pa e servisio di Kristu. I den bo mester por wòrdu hañá amor. Den versíkulo nuebe ta bisa, Laga amor ta sin hipokresia. Ya. Aborresé loke ta malu, tene firme na loke ta bon. Tambe ta sita na kapítulo 13, someté na outoridat, e outoridat divino di Dios, esun ku ta goberná nos bidanan, permití Dios ser Dios den bo bida dunando e e e stul ei. Ta bisa tambe si stima bo próhimo na versíkulo ocho i dieskuater ta bisa pa bo ta un ayudadó pa e débilnan i e fuertenan. Asina. Tremendo, danki. Mas kos, pero ya, laga nos laga e tin. Ya, ya, tremendo, tremendo. Ok, esei ta e ingredientenan ku mester p'e sensia, p'e sakrifisio saka un oló dushi. Ok, ke mas? Ruman mas ke kompartí? Mas si ta un hende mas promé ku mi sigui? Aha. E ruman a bisa tur kos kaba, pero samenvatte nos bida, nos kondukta, nos palabranan, nos mester representá Cristo Jesus, manera Pablo ta bisa, imitá Cristo Jesus, su karakter di amor, bondat, miserikordia, hustisia, i kargando e virtutnan di fruta di spiritu ku nos konosé, e nuebe virtutnan di e fruta di e spiritu, pa nos por ta lusnan ku ta bria den e skuridat di es mundu aki. Yes. Ok. Ke men, den otro palabra, nos no mester ta kualke sakrifisio, sino sakrifisio di oló dushi i agradabel, tresiendo un sirbishi spiritual di adorashon. Ok. Ke men, den otro palabra, nos tambe ta un santuario, nos kurpa, kaminda i den Dios su trono kier ta, kual ta den e mente, Dios ke stablesé su trono, e ke dirigí, e ke kontrolá. Anto den mente, via dje mente e ke transmití su lus, su bèrdat na mundu for di nos, kada un. Mester ta un kaminda, un headquarter, kaminda Dios ke sinta dirigí, anto e ora ei bo tin sigur ku bo por lusa tur ku ta rondó di bo. Ok, awor, danki. Kon Kristu ta representá su mes awor na iglesia di Smirna? Ban bèk Revelashon dos, ocho, un ratu Revelashon dos, ocho, nos wak kon igle, kon Kristu ta representá su mes. Ok, ruman ku ke lese? Kon Kristu ta representá su mes, Revelashon dos, ocho. E ta bisa, I skirbi na e angel di e iglesia di Smirna. E promé i e último, kende tabata morto i ta biba atrobe, ta bisa esaki, Mi konosé bo tribulashon i bo pobresa. Sinembargo, bo ta riku, i e blasfemia di esnan ku ta bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. Ok, danki. Dus, dus e ora ei Hesus ta presentá su mes komo esun ku tabata morto, pero ta biba atrobe. Ok? Anto den Revelashon unu diesocho, sí, Revelashon un diesocho, e ta bisa, Esun ku ta biba, mi tabata morto, i mira, mi ta bibu pa semper, mi tin e yabinan di morto i di Hades. Ok. Ora bo wak e konteksto di di Smirna, ku ta un iglesia di sakrifisio, un iglesia di sakrifisio di olodushi, pero den kaminda literalmente nan bidanan a wòrdu entregá na morto, ok, pa motibu di e palabra di Dios, nan a para pa e bèrdat, dus nan a wòrdu persiguí, wòrdu matá, anto e ora ei Hesus ta presentá su mes komo esun ku tabata morto pero ta biba atrobe. Men di otro palabra, Hesus ta presentá su mes komo un konsuelo pa iglesia di Smirna. Pa nan por keda den mente ku, hey, Hesus tabata morto bèrdat, pero el a bisa ku el lo resusitá. E ta duna su bida, e mes ta tum'é, el a hasié. El a resusitá, e ta bibu, e ta sintá na man drechi di Dios. Dus, e tin e yabinan. Manera ta bisa na un diesocho, Anto fuera e tin e yabinan, e ora ei nada no por detené nos den graf, si nos muri den Cristo, manera Juan sinku bintiocho ta bisa, nos lo biba atrobe. Dus, e cristiannan aki ki nasi, nan a bai ku fe entregando nan bida. sabiendo ku e Todopoderoso lo resusitá nan riba e dia final. Ok, laga nos wak un sita aki nan, mi ta bai wak ku mi por proyekt'é tambe. Mi bai rápidamente, sita, ok, nos pone aki bou, djesun. Yes, e t'ei. Nos kuele e ora ei. Ya, wak e ta bisa. Ta pa medio di un persona ku a deklará su mes komo ruman i kompañero di tribulashon, si nos ta yam'el den Revelashon unu nuebe kual ta Juan, ku Kristu atraves na su iglesia, e iglesia ku nan mester a sufri pa medio di dje, Mirando abou dor di siglonan largu di skuridat i superstishon, e eksiliado bieu, esta Juan, a mira e multitut sufri martirio pa motibu di nan amor pa e bèrdat. Pero el a mira tambe ku esun ku a sostené su testigunan di tempu pasá lo no bandoná, skucha bon, su siguidónan fiel durante e siglonan di persekushon ku nan mester pasa aden promé ku e fin di tempu. Oke, e ta sigui bisa, No tene miedu di nada loke bo ta bai sufri. Señor ta deklará, Wak, diabel lo tira algun di boso den prizòn pa ser probá, i boso lo tin tribulashon. Pero kiko? Sea fiel te na morto, i lo mi duna boso e korona di bida. Ok? Dus di otro palabra, Hesus ta mira den futuro, e ta mira ku nos lo bai wòrdu persiguí, i e mesun palabranan aki ta konta pa nos tambe awe. Ok, laga nos ban wak, kiko mas? Ban e ora ei, um, ok, ban Revelashon dos versíkulo nuebe. Ruman ku ke lese? Dos nuebe. Tres, brother. Sí, dale no. Bisa, mi conoce bo tribulacionnan i bo pobresa. Sin embargo, bo ta rico i blasfemá di esnan ku bisa ku nan ta hudiu i nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. Danki. Dus mi konosé bo kiko? Bo tribulashon i Bo pobresa. Ke men e iglesia ta pasa den tribulashon, Smirna, pero tambe pobresa, so kora bon, nan no tin nada, nan ta wòrdu persiguí, un tin kas, un tin trabou, un tin nada, nan ta pober, pero e ta bisa den un palabra, sinembargo, bo ta riku. Awor, kon por ta ku e iglesia aki ta pober dor di persiguishon, tribulashon, pero sinembargo Hesus ta bisa boso ta riku? Un ko, un ko, un ko straño akinan. No bèrdat? Ko hopi straño. Kon nan por ta pober, pero ei mes Hesus ta bisa alaves nan ta riku? Hmm. Riku den kiko? Nan ta pober den kiko? Ok. Ban ku mi ori Santiago 2:5. Nan saka afó den kiko nan ta riku. Santiago 2:5. Santiago 2:5. Ruman ku ke lese? Ta traducí pa español. Ta bisa, Mi rumannan stimá, skucha. Dios no a a skohe e pobernan di es mundu aki pa nan por ta riku den fe i herederonan dje Reino ku el a primintí na esnan ku ta stim'é? Amèn. Ok. Amen di nan ta pober pero riku den kiko? Den fe. Nos mira ke men di e e e e hendenan di Smirna aki nan a sufri di un banda persekushon pero ei mes nan fe den Kristu tabata top, tot en met. Nan tabata riku pa loke ta trata nan fe. Prome Pedro 1:7. Ban ban lese. Prome Pedro 1:7 ta bisa, Pa e prueba di boso fe, ku ta mas presioso ku oro ku ta peresé, ounke ku e ta wòrdu probá dor di kandela, lo por resultá den alabansa i gloria i onra ora Jesucristo wòrdu revelá. Oro ta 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 di balor haltu. Verdad? Di mas e e di balor haltu. Pero e fe ta mas presioso ku e oro. Osea e oro ta peresé, ma e fe ta papia pa semper. Di verdad? Dus e iglesia di Smirna tabata pober, pero sinembargo pa loke ta trata nan fe nan tabata ta riku. Bo a ke? Dus awe Dios ta yama su pueblo pa ta riku den fe. Iglesia di Laodisea a kumpra serka mi oro purbá pa kandela i un huente di wowo pa boso por mira kiko ta e oro purbá pa kandela. E ta bisa awe den komentario bíbliko e ta representá fe i amor. Dus e iglesia final E tin di kumpra serka Dios òf haña serka Dios fe. E tin ku pidi Dios fe. Pasobra dikon? E ta bisa bo tambe, ora ku e Yu di hende bini, e pregunta ta, lo e haña fe riba mundu? Mateo bintikuater ta bisa bo, esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Ke men? Fe ta e kos ku lo mester por, manera ta bisa den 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 inspirashon, nos mester tin un fe ku por wanta hamber, un fe ku aunke e wòrdu severamente probá, ok, lo e keda tene, lo e keda wanta, e fe manera mas presioso ku oro ei, nos tambe lo ta bai tin mester di dje. I iglesia di Laodisea final tin falta di fe. No mir'é? E tin un iglesia ku tin e konosementu dje bèrdat, pero un iglesia ku falta e fe riba loke e ta profesá di tin. Orait. Dikon awor Dios ta permití su pueblo den pasado i aktualmente den presente pa nan fe wòrdu probá? Ki nos ta pensa, ruman? Pasobra Smirna su fe a wòrdu probá. Pero Smirna su karakterístika ta wòrdu hañá awe tambe den 2024. Oké, dikon nos fe tin ku wòrdu probá? Pa nos karakter wòrdu formá. Alright, pa nos karakter wòrdu formá. Tremendo! Kiko mas? Eigenlijk, brother bisa den un palabra tur kos. Right? Pa nos kresementu spiritual. Konfiansa den Dios por oumentá. Right? Pa nos karakter ku ta ku mester ta mas presioso ku oro wòrdu formá. Ok, Santiago 1. 2 te ku 4. Ken ke lese? Santiago kapítulo 1, vers 2 te ku vers 4. Ya, tur ruman ku ke lese? Right. Ok, dale. Santiago 1, 2, 4. Bisa, konsiderá esaki komo puru goso, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan, sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia. I laga perseveransia tin resultado perfekto, boso por por ta perfekto i kompleto, sin falta di nada. Danki mi ruman. Ke men? Dus e ora ei e fe ta produsí perseveransia. Esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Fe ta un don di Dios. Ok, e ta produsí, segun bo ta krese den fe, perseveransia. Ok, e ta hiba bo na perfekshon, e ta hiba bo na ta kompleto den Kristu Hesus. P'esei ta bisa bo, sin fe ta imposibel pa nos por agradá Dios. Mira, e fe ei nos mester i dje pa pasa den tur e kosnan. Ok, Job unu ocho. Samuelito, e ta bon asina, e ta bon asina. Sí, sí, e ta bon, e ta bon. Job unu ocho. Brother, mag ik bisa un cosa? Mi sa mi man, pero mi mira. Ah, ok, no, mi mire, bis'é no. Ja, pasobra a falta algo de parte di fe e anto ku mi ta ven tòg importante pa nos sa pasobra kaminda nos entendementu no ta komprondé mas, fe tin ku produsí, fe tin ku sigui, fe ta lokual e úniko kos ku por buta òf ku por tin den nos ku nos por wanta loke ku ta bai bin pa nos pa final. Dus sin un fe ku no ta wòrdu probá, no tini karakter manera e bròder a bisa, anto e no por no ta un fe ku por wòrdu konfiá den dje. Anto pa Hesus tin sigur ku su yunan ta yunan e biachi obedesido i ku por biba sodor ku piká lo no wòrdu hañá mas den shelu, anto falta di fe ta piká, manera Romano dieskuater, 23 ta bisa. Dus e ta bisa loke ku no ta produsí fe ta piká, òf loke ku no ta provení di fe ta piká. Dus pas ora nos bai shelu, e fe ku nos mester tene ta un fe genuino, anto total den Dios, anto un fe ku Dios por konfia ku nos no ta ser pekadornan mas. Esei mi kere bisa. Yes, thanks. Sí. Job 1:8, danki mi hermano. E ta bisa, i Señor a bisa Satanas, Bo sa kon bo a konsiderá mi sirbidó Job? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hende perfekto i rekto ku kiko? Ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Mire, Dus, Dios eigenlijk e fe ta hopi importante, anto e mester wòrdu perfekshoná. Dios a permití esaki bini riba Jòb i perfekshoná su fe, su konfiansa. I no solamente esei, pa e por a duna Dios gloria atraves di su bida. Right? Ok. Entonces e fe ta laga tambe duna Dios gloria, mustra ku ei en bèrdat Dios meresé tur kos, ei Dios ta bon, Dios ta ku nos, nos ta konfia den dje, sí, su palabra ta sierto, el a bisa ku lo e ku ku na final nos lo resusitá, ok, el a bisa ku nan por kaba ku nos kurpa, pero no ku nos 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 alma. E e dus Dios finalmente lo lanta mi bek, mi ta muri ku e fe, ta lanta ku e siguransa ei ku lo e lanta. So imagina bo si bo kwit, bèrdat? Si den final, manera nos a studia e lastu estudio, nos a papia di Policarpo, Koe mi koe? Policarpo eigenlijk ku al final nan a bis'é renunciá, entregá bo bida. Ok, anto finalmente el a keda para riba ku no, mi ta bai te na final pasobra mi no ta yega te aki pa mi bira bèk. Pues el a entregá su bida completamente pa wòrdu matá numa, so e ta pari, e para pa su fe, e ta muri pa su fe. Ok, laga nos kue e ora ei, ta sinti un ruman ku lesa e sita aki riba pantaya, laga nos wak ku mi tin e, si, e ruman ku ke lesa den buki di Deseado. Si, nos por lesa. Pa medio di aflikshon Dios ta revelá nos e manchanan di plaga den nos karakter, ku pa su grasia nos por vense nos fayonan. Kapítulo Kapítulonan deskonosí enkuanto nos mes kual lo wòrdu habrí pa nos, i e prueba ta i e prueba ta bini, Sea nos lo aseptá Dios su kastigu i su konseho ora nos ta den prueba. Nos no mester preokupá i keha. Nos mester rebeldiá ni wòri. Nos no mester rebeldiá ni wòri nos mes for di man di Kristu. Nos mester humiyá nos alma dilanti di Dios. E kamindanan di Señor ta skur pa esun ku ta deseá di mira kosnan den un lus ku ta agradá su mes. Pa nos naturalesa humano, nan ta parse un bida tristu sin goso, pero e kamindanan di Dios ta kamindanan di miserikòrdia i e fin ta salbashon. Deseados de toda la gente 301.1. Amen, amen. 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 Ta tin Dulce Maria kere bisa algo? Mire man bailando. Sí, tocante di e fe, algo importante tambe con bo laga keda fof di e fe, ta cana hunto cu e fe cu Santiago ta papia di dje den Santiago dos for di dieskuater, cu fe sin obra ta morto. Juist, fe sin obra ta morto. Anto si, si, fe sin obra ta morto, anto tin be e ta asta bisa bo ku hopi bia no ta wòrdu pone énfasis riba e obra, so nos ta nos ta papia kon ya mi tin fe, mi tin fe. Pero eigenlijk e fe ta wòrdu demostrá tambe atraves dje obra. Bo komprende? Pasobra bo ta kòrda den Santiago mi ta bisa bo, mustra mi bo fe, ami mustra mi obra. Mustra mi obra, mi mustra mi fe. Pero nan ta kana huntu. P'esei ta bisa bo, fe sin obra ta morto. Ke men mester tin algu ku ta resultá di e fe. Bo sa komprende? Anto, e hendenan a entregá nan bida komo resultado di nan fe. Mira nos a kue komo komo ehèmpel di Policarpo ku nos a touch kuné e lastu lès ku nos a tin, ta mustra kon el a entregá su bida anke ku e e rei a bisa tene ki nin Hesus muri no, ok, nin ke bo ta skapa bo bida, pero no, e no por ninga Hesus bou di ningun sirkunstansia, e ta kere den dje i si morto tin ku bin Lag'é bin, pasobra mi no ta ninga Hesus. Right? Anto el a siento su obra e ora ei awe ta skibí den buki, e ta marká den historia, ku e hòmber aki, anke nan a kim'el e bibu, pero el a muri sí pa Kristu Hesus. Right? Asina leu el a bai di a entregá su bida pa Hesus. I e lo a hañ'é bèk. Ora ku e pronto, ora e trompètnan zona. Beibel ta bisa nos ku e mortonan hustu, e mortonan den Kristu, lo wòrdu lantá. Tur ku muri di Hesus tin e speransa ei. Tremendo! Ke men? Den otro palabra, e ta bisa bo asina ki, pasobra wak, mi ta boli di stòchi pida komienso ku Jennifer a lesa. E ta bisa pa medio di aflikshon Dios ta revelá nos e manchanan. Wak, dor di aflikshon, dor di prueba, nos ta bai mira eigenlijk nos defisensia. Unda ainda falta? Kiko mas falta? Kiko mas tin pa drecha? Bo mira? Anto yori bo ta haña algu mas pa pidi Dios den orashon. Ta bisa bo e manchanan di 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 plaga den nos karakter ku pa su grasia nos no por pa su grasia nos por vense nos fayonan. E ta bisa kapitulonan deskonosí enkuanto nos mes kual lo wòrdu habrí pa nos. A mir'é? Ke men di den e prueba Dios lo mustra nos, ey, bo mira ei, Steven, esaki, Steven, esaya, dus nos tin kosnan di drecha. Ok, laga nos kambia un tiki rápido, tempu ta bai duru. Ban wak kiko mas e iglesia di Smirna mester a wanta, aparte dje prueba. E ta bisa den versíkulo nuebe, Dus, promé parti ta tribulashon i pobresa, no ta bèrdat? Ok. Di dos parti ta e blasfemia di esnan ku ta yama nan, ku ku ta bisa ku nan ta hudiu, ma nan no ta, ma nan ta un snoa di Satanas. Ok. Ke men, tin hudiu ku ta bisa ku ta hudiu, òf tin ku ta yama nan mes hudiu, pero nan no ta, nan ta kiko? Kontralio, un snoa di Satanas den e iglesia di Dios. Alright. No felu. Wak awo. Pasobra, Romano dos, nos ta kohe mas ta unu, Romano dos, 28 ku 29. Romano dos, 28, 29. Nos wak kiko Pablo ke bisa nos. Romano dos, 28, 29. Ken ke lesa ei? Uno, dos, tres. Ora, e ta bisa pasobra nos, no, pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó ta hudiu, ni sirkunsishon no ta loke ta wòrdu hasí di pafó na e karni, ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden, i sirkunsishon ta esun di kurason, segun e spiritu, no segun lèter. Un hende asina su elogio no ta bini di hende, sino di Dios. Okey. Ke men e ta papiando akinan solamente di hudiunan literal di e tempu ei? E ta aplikabel tambe pa nos awe e ora ei, esnan ku ta yama nan mes hudiu spiritual tambe. Bo aki? Ke men awe den den e iglesia, den den nos eksperensia den tempu di fin, Tin esnan ku ta pasa den e prueba, wòrdu formá ku tur eseinan para pa Kristu, pero tambe tin hende den Iglesia di Dios ku ta bisa ku nan ta hudiu spiritual, pero ku no ta uiteindelijk. E ta bisa wak. Kontekstualmente si nos wak, Hesus a bisa e kristiannan falsu di iglesia di di sinagoga di Satanas pa tres rason. Ban wak e tres rasonnan. Ok, unu, hopi ta bisa ku nan ta parti di iglesia kristian berdadero, òf òf sí, ku ta bisa ku nan ta parti di kristian bera iglesia kristian berdadero, pero laat bisa a pensa ku dor ku nan ta djis parti di e iglesia eigenlijk dor di un profeshon simpel nan lo wòrdu salbá. Ok. Un otro ta nan ta manifestá e karakter di Satanas, p'esei nan ta wòrdu yamá e sinagoga di Satanas, e hudiunan fake. Ok, dus nan tin e karakter di Satanas, no di Hesus. Anto tambe nan a trese doktrina falsu den e filanan, den iglesia di Dios. pa konfundí mente i engañá mente dje rumannan. Anto tin rumannan falsu di sinagoga òf di, sí, di e iglesia, òf sinagoga di Satanas, snoa di Satanas, ku ta hasiendo e mesun kos den iglesia awe. Anto nos ta bai konfirmá e puntonan aki segun nos ta avansá promé ku nos yega final, nos ta mira ku e karakterístika aki tambe ta den nos iglesia presente awe. Wak, nan e pone asina ei, nos bai Juan ocho 33. Juan ocho, versíkulo 33. Nos pone asina ki awe, ora nos studia, pasobra no ta por nada Hesus a laga e shete iglesianan pa nos studia, pasobra pa nos mira e kondishon di nos iglesia komo tal awe i nos tin ku rekonosé ku e ta manera Beibel ta bisa ku e ta. So, solamente dor di rekonosé nos lo por kis kua banda al final nos ta. Esnan ku ta trese nan nan bida komo lo dushi òf esnan ku ta pertenesé na e sinagoga òf snoa di Satanas. Oke, Juan ocho 33. Ken Hesus a trese bèk su liñahe na mente? Anto, ken nan a pensa ku si nan ta outomátikamente parti di dje òf liñahe di dje, nan lo salba? Juan ocho 33. Ken nan ta bisa? Ken ke lese? Ruman ku ke lese? Nan a kontestá, Nos ta linahe di Abraham, i hamas nos tabata ta katibu di ningun hende. Kon bo ta bisa ku boso lo ta liber? Amen. Amen. Oké. Dus nan tabata liñahe di ken? Abraham. Dus, outomatis, si mi ta liñahe di Abraham, mi ta okey. Bo a ke? Si ta e pensamentu di esnan, e hudiunan ku ta parti di e sinagoga di Satanas. Nan ta pensa ku un parti di Abraham, okey, mi ta salbá, so mi ta tòg mi ta parti. Pero sinembargo Dios a bisa ku nan ta den e snoa di Satanas. Alright. Awor, miéntras ku e hudiunan tabata di e simia literal di Abraham, si ta ta un bèrdat, pero kon Hesus a respondé di kual ta mustra ku un simpel pertenensia òf afiliashon na un sierto na un liñahe òf un sierto iglesia òf asta bo por bisa na iglesia berdadero no por salba niun hende. Ban wak e versíkulo 37. Un ruman ku ke lese 37 kaba 39. Nos ke lese? Nog een keer die vers. Versíkulo 37, versíkulo 39 di Juan 8. Ja? Oh, sorry, mi mic ta as dal sera. Sí. Mi buta un tiki mas luz pa mi wak bon. Sí, mi sa ku boso, Juan 8, versíkulo 37. Sí. Mi sa ku boso ta desendiente di Abraham. Sinembargo, boso ta buska mi pa mata, pasobra Mi palabra no ta haña lugá den boso. Mi ta papia e kosnan ku mi a mira serka mi Tata. Asina boso tambe ta hasi e kosnan ku boso a tende di boso tata. Un pida chikí mas. Nan, nan a kontestá i a bisa, Ta Abraham ta nos tata. Hesus a bisa nan, Si boso ta yunan di Abraham, hasi e obranan di Abraham. Amen. Nan no ta tin e fe di Abraham, p'esei nan ta tin e obra tampoko. Mira so, e fe ku e obra ta kana huntu, pero nan ta bisa nan tin e fe. Bo a mira awor dikon Santiago ta bisa fe sin obra ta morto? Tamen nan ta pretendé ku nan tin e fe, pero nan ta tin niun fe. Pasobra Abraham su fe no ta ta buta ta bai mata Hesus. Abraham lo hasi otro. Oa ke? Ta p'esei ta bisa si boso ta yunan di Abraham ta yora e hasi obranan. Pero no, sinembargo ki boso a hasi? Buska moda di mata mi. Bon meneer? Ok. Anto, e ta sigui bisa na 40, Ma awor boso ta buska mi pa mata un hòmber ku a bisa boso e bèrdat ku mi a tene di Dios. Esaki Abraham no a hasi. Kemey nan obranan ta revelá kontrali fo'i loke nan ta pretendé ku nan ta. Dus nan ta e snoa di Satanas. Orait. E ta bisa ho, laga nos wak e inskripshon aki, hopi importante. Sí, wak e ta bisa den Testimonio tomo nuebe. E ta bisa laga e miembronan di iglesia tene esaki na mente ku e echo ku nan nòmber ta registrá den e bukinan di iglesia esaki lo no salba nan. Bo a ke? A pone abou na ingles manera ta den original. Ok, let the church members bear in mind that the fact that their names are registered on the church book will not save them. A mira ke men nan lo no salba, hende lo no salba dor di un mero profesion di fe of ku nan ta parti di iglesia berdadero manera den e tempo ei ku nan ta gewoon liñahe di Abraham, simia di Abraham, pero nan no tin e obranan di Abraham. Di otro palabra, nos ta bisa ku nos ta di Kristu, pero e obranan di Hesus no t'ei. Promé Juan dos seis ta bisa bo, Laga esun ku ta bisa ku ta pertenesé na Kristu kana den mesun manera ku el a kana. Mira dus, e e stapnan, e obranan mester revelá ku ei bèrdat, mi ta e simia di Abraham, mi ta e liñahe di Abraham, mi tin e fe di Hesus, dikon pasobra mi obranan no ta mir'el ta reflehá esei? Bo a ke dus ta òf boutisá bira òf ta den un iglesia òf ta den iglesia ku ta prediká bèrdat presente no ta yuda simplemente di ta parti di dje, sino wòrdu transformá pa medio dje bèrdat ku ta wòrdu prediká den dje. E ta sigui bisa den den un otro buki, e ta bisa, Asina por tin un konekshon aparente ku Kristu sin un union real kuné, pa fe. Un profeshon di religion ta pone hende den iglesia, pero karakter i komportashon ta mustra si nan ta den konekshon ku Kristu. Bo wak e? Oke, nos ripití. Asina por tin un konekshon aparente, meramente ta parse ku Kristu, pero no tin un union real kuné pa fe. Bo wak e? Esei tabata e problema dje hudiunan. E problema dje esnan tambe den iglesia di Smirna, ku ta pasa den nos iglesia tambe awe. Un profeshon di religion ta pone hende den iglesia, djis profesá, pero karakter i komportashon ta mustra si nan ta den konekshon ku Kristu. Ke men eur ei, mi pregunta awenochi ta, Kiko ta mas importante, ta den iglesia berdadero òf Hasi loke e iglesia berdadero ta siña. Kua ta mas importante? Hasi loke e iglesia berdadero ta hasi. Loke Beibel ta bisa. Yes, yes. Esei ta e prinsipal. Ei ta kuminsá. Esei ta e prinsipal. Oh, ya. Otro Ablief? Ta den konekshon ku Kristu Hesus diariamente. Yes. Íntimamente di tur momento. Tremendo. Sigui e lamchi unda ku e bai. Juist. Sigui e lamchi unda ku e bai. Unda ku e bai. No kaminda ku ami ke bai, kaminda unda ke ta bai. Ya. So, so, so e lamchi su, su, su kaminda ta e bèrdat i bida. I no hende no por yega serka e Tata sino ta pa medio di e Lamchi. Tambe ta kumbiní nos i ta nesesario, manera Admiro ta bisa, pa nos sigui e Lamchi unda ku e bai. Esei ta Revelashon dieskuater, versíkulo kuater. Oke, e ta bisa ken ku e ta bisa ken su karakter e hudiunan tabata tin e ora ei, miéntras ku nan tabata profesá, Juan kapítulo ocho mes, versíkulo 41. Miéntras ku nan tabata profesá di ta sigui òf ta den e iglesia korekto òf ta di e simia di Abraham, ken realmente su karakter nan tabata tin? Versíkulo 41. Ken su karakter nan ta tin? Boso ta hasi e obranan di boso tata. Na, boso ta hasi e obranan di boso tata, Hesus a bisa nan. I ora ei nan a bis'é, Nos no ta nasí for di fornikashon. Un tata nos tin ku ta Dios. Pero en realidat ta Satanas. 42, 42. Hesus a kontestá nan, Si boso Tata tabata Dios, siertamente lo boso a stima mi, pasobra mi a sali for di Dios i mi a bini. Pues mi no a bini di mi mes, sino ku ta E a manda mi. 44 ta bisa boso ta di boso tata e diabel. Ok? Dus, e, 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 si, ke men di nan ta tin un otro tata. Ok? Anto, si mi bula bai, mi ta bai un tiki rápido, do ke ora ta bai. Galationan, mi ke djis termina asi e tema aki pa next time mi kuminsá ku e otro iglesia. Ok, nan bula bai Galatio. Galationan 3, 26. Galatia 3, 26. Ke ta bisa? Ja. Pasobra boso tur ta yunan di Dios dor di fe den Cristo Hesus. Mm. Pero, ki mas? E ta bisa, Awor no tin hudiu nin griego, no tin esklabo ni liber, hende liber, no tin hòmber ni muhé, pasobra boso tur ta un den Cristo Hesus. I si boso ta pertenesé na Cristo, e ora ei boso ta desendiente di Abraham, herederonan segun e promesa. Ok, dus nan kier a buska Hesus pa mata, nan ta weri lógikamente nan por ta físikamente di sanger, liñahe di Abraham, pero Abraham, pero no segun e promesa. Mira eso, nan ninga Hesus. Siendo ku Abraham ta tin e fe den Hesus, fe di Hesus, anto ta bisa ki nan kon mas nos lo por rekonosé rumannan falsu ku ta parti di e sinagoga di Satanas. Vamos wak. Rápidamente, nan mi bula bai Hechosnan 20, 29. Hechosnan 20, 29. Sí, Hechosnan 20, 29 te ku 30. E ta bisa asina aki, Mi sa ku despues ku mi bin, lobonan bravo òf lobo bravo lo drenta meimei di boso, ku lo no tin miserikòrdia di e tou. I for di meimei di boso lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan perverso pa desviá e disipelnan i hasi nan bira òf hasi nan bai nan tras. Ke men doktrina falsu. Ok, meimei di nos, hende ta siña nan otro manera pa nos por rekonosé ken eigenlijk si ta di Dios i ken no. Ok, laga mi djis bula bai na un parti ki nan, wak, ya nos ta touch tur parti awenochi, ok, wak mi por proyect'é. Yes. Ok. Wak e bisa. Pero boso ta um, ta di e snow di Satanas. Wak e bisa. Esaki ta un advertencia pa nos pueblo. Esaki ta den e buki di Letters and Manuscripts, volume 19. E ta bisa, esaki ta un advertencia pa nos pueblo. E afirmashonnan di esnan ku ta pretendé di ta hudiu, ma no ta hudiu, nan ta bisa ku nan ta para komo kreyente den bèrdat presente, dus kreyentenan den e bèrdat presente, ora nan ta trese sintimentonan ku nan a falsifiká e bèrdat i a meskla e kerensianan pretensioso i superior aki ku e bèrdat di tal manera ku pa medio di nan suposishonnan eróneo e alma den futuro tèstnan i pruebanan entregá, dus nan ta entregá e fundeshi di e fe pa fábula. Dus Dios ta bisa na tur hende, Vigilá i resa, pa boso no kai den tentashon. Tin un klase ku lo ku lo ta prominente ku lo entregá lo entregá e fe, i e spiritunan seduktivo. Di agentenan satániko lo vense nan dor di tentashonnan speshalnan. E ta ser deklará klaramente di esaki ku nan ta hudiu, pero nan no ta, nan ta pertenesé na e sinagoga di Satanas. Fafelu. Mire, dus un di e kosnan ta nan ta ninga nan fe. Tambe ta hopi importante. Ok? Ami djis bai rápido. Mi a wak un pida chikí mas nos falta, entonces nos ta terminá. Bon? Ok. Revelacion dos dies. Ken por kue rápido pa mi? Revelacion dos dies. Bai bek. Yes. Ke ta bisa? No tene miedu. Sí, desea no. No tene miedu di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel ta bai tira algun di boso den prizòn pa boso wòrdu poní na prueba, i boso lo sufri tribulashon dies dia largu. Sea fiel te na morto, i lo mi duna bo e korona di bida. Amèn. Mira, sea fiel te na morto, lo baña e korona di bida. Ok, dus nos sabi ku nos ta bezig ta deal ku kiko? Ku profesia, buki di Revelashon. Dus e sifranan, nos sabi ku ora usa dies dia, nos sa segun numbernan dieskuater trinta i kuater òf Ezekiel kuater seis, ta bisa nos klaramente ku kon un dia Den profesia ta mesun kos ku un aña. Dus dies dia ta bira kuantu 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 tempu? Dies aña. Dus dies aña nan a sufri kon persekushon. I historia ta konfirmá esei. Awe, den wak si mi por pone proyekte, mire. Ok, den wak si mi proyekte, si. Ok, aki nan si mira riba Wikipedia tambe, bo ta mir'é. E ta bisa e reinado di e emperador Dioceliano, ok, tabata e ultimo persekushon general, dus di di forma general di kristiannan den Imperio Romano. E periodo di mas intenso di violensia a bin despues ku Dioceliano a emití un edikto na 303, aña 303 despues di Kristu, mas estrikto, ok, imponiendo eigenlijk práktikanan religioso tradishonal di Roma den konekshon ku e kulto imperial, ke men Estado i Iglesia a join, nan tin ku sigui tur lokual Estado bisa, anto si bo no hasié, persekushon ta warda bo. Dus, historiadornan moderno ta kalkulá ku durante e periodo aki, konosí komo persekushon di Diokletianus òf e persekushon grandi i ku tur ta ekstendé vários añanan di e reinado di e persona aki, te na 3000 pa 3500 hende kristian a wòrdu eksigí bou di outoridat di ediktonan imperial. Ok, nan a wòrdu, nan a muri komo martirnan. Anto, historia ta sigui bisa nos eigenlijk ku el a dura dies aña, ne, wak si lo proyekta esei tambe, el a dura dies aña e persekushon kruel ei. Dus bo por mira ku menko ku Beibel ta bisa den Revelashon, dies dia, kual ta dies aña, e persekushon aki a dura. Ne, wak. Mi la bai. Eh, no a sali, wala yo wak. Ke sa mo kopia minko bek. Mi tibi den puraki. Eh, copy. Kiko esaki mi te, wak. Ya, no si. Era cambio, no? Sí. E ta bisa e persekushon di Dioceliano òf e persekushon grandi tabata e último i mas severo persekushon di kristiannan den Imperio Romano. Anto ta sigui bai, e ta bisa bo, diferente emperadornan a anulá leinan di persekushon, Galerio ku e edikto di Serdica na 311. Na diferente tempunan, pero e edikto di Konstantino i Lisinio di Milan. Eigenlijk, dus e edikto di Milan a terminá na 313. Bon, hè, dus fo'i 303 te 313 ta dies aña. Mira, ta eksaktamente manera Beibel ta bisa den Revelashon, dies dia largu, te aki, versíkulo dies, kual ta representá dies aña largu, fo'i aña 303 te 313. E persekushon aki a sigui i hopi, hopi, hopi kristiano a muri. Ok, awor, nos a bai renta den e fase final. Dus, kiko Hesus a enkurashá e pueblo e ora ei? Den versíkulo dies, Nan mester a sufri dies dianan aki. E di, I boso lo sufri dies dia largu, pero kiko? Sea fiel te na morto i lo mi duna bo kiko? Kiko nan lo haña? E korona di bida. Ok, dus awe nos tin ku lucha pa risibí kiko? E korona di bida. Anto bo por resa, skibiele, nos no ta bai kue awoki, pa motibu di tempu, lesa Hebreonan 11, versíkulo 25 te ku 40, ok, lo bo mira e eksperensia di e martirnan. Ok, Revelacion 12, versiculo 1 te cu 4, sorry, Hebreonan 12, esey si nos ta bay lesa, nos lesa. Tur ruman cu kier lesa, Hebreonan 12, 1 te cu 4. Antende djis copia dos citanan aki, Hebreo 12, 1 te cu 4. Hopi importante pa nos les'é. Mhm, ta lesa e ora ei? Sí. Um, Hebreonan 12, 1 te ku 4. Ta bisa, P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mará ku ta mara nos asina fásil, i ku perseveransia laga nos kore e kareda ku ta pone nos dilanti, ku ta poní nos dilanti, fihando nos wowo riba Hesus, e outor kumplidó di fe, kende pa motibu di goso poní su dilanti a soportá e sufrimentu di e krus, sin hasi kaso di bèrgwensa, i el a sinta na man drechi di e trono di Dios. Konsiderá esun ku a soportá tal hostilidat di pekadónan kontra su mes pa boso no kansa i pèrdè ánimo. Boso no a risistí ainda te na e punto di drama sanger den boso lucha kontra piká. Mire, nos no a Nos no a yega inai, nos ainda nos tin ku lucha mas. Mir'é, pero wak e goso, Cristo ta tin e goso pone su dilanti ei. Ok, anto ta bisa kinan den Testimonio volume sinku, e ta bisa, Mi a mira un aparato ku ta representá un toro pará entre un plug i un altar ku e inskripshon aki, Kla pa sea ku e ta dispuesto pa sufri den e borchi brochi kansá òf pa sangra riba e altar di sakrifisio. E ta bisa, Esaki ta e posishon ku e yunan di Dios semper mester tin pa ta dispuesto pa bai unda ku e deber ta yama, pa ninga nan mes i pa sakrifiká pa e kousa di bèrdat. E iglesia kristian, sí, a ser fundá riba e prinsipio di sakrifisio. Si un hende ke bin sigui mi, Kristu ta bisa, e mester kiko? Ninga su mes, tuma su krus tur dia i sigui mi. E ta rekerí henter nos kurason, henter nos afekshon, e eksibishon di zelo, seriedat i e trabounan desinteresá ku su siguidornan ta dediká a hasi pa mundu mester eksené nan ardor i hiba nos na imitá nos nan ehèmpel. Religion berdadero ta duna un seriedat i un propósito fiho ku ta moldia e karakter na e imágen divino i pa permití nos pa konsiderá tur kos komo pèrdida. Pa medio di Kristu, e unidat di e propósito aki lo demostrá di ta un elemento di un poder tremendo. Mire, anto e e enkurashamentu final di Kristu e ta duna nos den Revelashon dos djesun. E ta bisa, Esun ku tin orea, laga e tende. Laga e tende loke Spiritu ta bisa e iglesianan. Esun ku vense lo no sufri daño dor di e di dos morto. Anto e ta bisa, E korona di hustisia ta pa e vensedor. Tur di boso ta pensa esaki? Di mayan, den mayan, pensa riba esaki, Awor, awe, mi mester wak e korona ei. Mi mester kore p'e. Mi mester kore e kareda p'e. I e korona ei ta di mi si mi vense. Pero, si mi no ta vense, anto ora Satanas ta vense mi. Mi ta pèrdè e korona ei. Un otro lo hañ'é. Nos mester purba gana e korona di bida eterno. Si nos pèrdè shelu, nos a pèrdè tur kos. Si nos gana shelu, nos a gana tur pero tur kos. I p'esei mi ke sera ke vèrs aki. Hebreo 11, sorry, 35, e ta bisa, Muhénan a haña nan mortonan bèk pa medio di resurekshon, i otronan a wòrdu torturá sin apseptá nan liberashon, pa nan por wòrdu, pa nan por a optené un mihó resurekshon. Keme avenochi, mi ruman, nos a mira iglesia di Smirna aki pasando den un tempu difísil, pero tòg nan tabata riku aunke pober, riku den nan fe pa ku Dios. I awe e pregunta na nos tur ta, inklusivo mi tambe, Kon ta ku mi fe? Mi tin e fe ku por wanta e prueba? Mi tin e fe ku por pasa den e kosnan aki? Kon ta ku mi fe? I si mi no tin e fe? Hesus ta bisa, Fe ta bin dor di tende. Tende e palabra ora Cristo wòrdu prediká. Fe ta un don di Dios. Si nos no tin fe, nos tin ku pidi awenochi. Mi ke bisa rumannan ku e era di persekushon e lo bolbe lanta bek. Nos ta mira ku diabel ta razu razu den e tempunan aki i segun su tempu su fin ta seka, manera Revelashon 12 ta bisa, Ai di shelu, no, ai di tera i laman, so dikon diabel a ba bin ku gran furia sabiendo ku kiko? A ked'é solamente un Un poko tempu, un poko tempu mas. E mas nos yega e fin. Mas duro e ta traha. Mas duro e ta bay traha. Ku avenochi. E no sinti e vlam di kandela kaba na su kurpa no. Juist, juist. E no sinti e vlam di e fierno kaba, ta mester ta trahando duro no. Juist. Ke mi ta perdí kaba, di nada mas pa mi, mi ta Yes. bay ku alma. Mi ta bay ku alma. Pero nos ta, nos mester ta e kabes i no e rabo. Korekto, korekto. Juist. Keda manera bo ta bisa, e entina di pèrdè. No si tin un shelu pa gana, un fièrnu pa pèrdè. Un fièrnu pa evitá. Un shelu pa gana, un fièrnu pa evitá. Juist, e palabra ei. Fièrnu pa evitá. Ok, dus laga nos traha duru mi rumannan. Kosnan aki ta serio i manera ta bisa nos mester purba gana e korona di bida eterno, si nos pèrdè shelu nos a pèrdè tur kos, si nos gana shelu nos a gana tur kos. Ok, tin un ruman awenochi ku ta bisa wèl mi ke hasi un orashon speshal mirando ku e koki no a pasa na Smirna so, pero e karakterístikanan ta repití asta awe den mi bida òf den mi iglesia. Mi ruman ku kier hiba nos den un palabra di orashon awe nochi. Mi ta deseá esei. Ok. Mi tambe. Bon, nos resa. Nos por hasi dos orashon, so tur ruman tambe ka bisi. Sí, ami tin un orashon chikitu mi kier Mi hasi. tambe ke. Bon, señor ei Wally Admira anto cabe brother. No, no, mi ke orashon. Ah, ok. Bon, et mira kòrda riba mi ruman Wally, anto e brother tambe ta bai resa. Bon? E brother por kumsa anto mi ta termina. Bon, mi no sa, mi mira ta kon e nomber dje brother ta, pero e brother sa ta ken. Giovanni, Giovanni, apa. Ah, ok, Giovanni, bo ta hiba nos un palabra di orashon? Sí, laga nos resa, rumannan. Bondadoso dushi Tata Celestial ku ta tur di cielu, ku bo santu nòmber wòrdu bendishoná, glorifiká i alkansá awor den tur eternidat, Señor. Tata, bo yunan ta bini bo dilanti, Señor Tata, gradisiendo bo ku bo ta un Dios di miserikòrdia, un Dios di amor, Señor Tata. Ku Señor Tata, den bo bondat i bo miserikòrdia, Señor Tata, un bia mas, Señor Tata, bo a permití ku awenochi, Señor Tata, ku bo Spiritu ta papia na nos kurason, Señor Tata, I ta bisa na nos, Señor Tata, ku esun ku tin oido, lag'é skucha, Señor Tata. Tata, nos ta aseptá, Señor Tata, ku nos ta débil, Señor Tata, ku nos ta faya, Señor Tata. P'esei nos ta pidi na promé lugá, Señor Tata, por fabor, pordoná nos tur nos pikánan, nos inikidatnan, Señor Tata. I planta den nos, Señor Tata, un spiritu boluntario, Señor Tata. Un spiritu, Señor Tata, ku nos ke hasi bo boluntat, Señor Tata, i ku nos bidanan por wòrdu presentá na abo, Señor Tata, komo un Sacrificio bibu, Señor Tata, y agradabel pa Bo, Señor Tata. Tata, nos ta mira, Señor Tata, cu tin temponan trabahoso ta bay bini, Señor Tata. Pero Bo Palabra ta bisa, Señor Tata, cu lo Bo ta cu nos te na fin, Señor Tata. Y yuda nos, Señor Tata, cu nos por tene esaki, Señor Tata, y fija nos bista na Cristo, Señor Tata. Cu ora cu nos pasa den e pruebanan, Señor Tata, cu esaki por Forma nos karakter, Señor Tata, segun e semehansa di Cristo Jesus, Señor Tata. Yuda nos, Señor Tata, fortifiká nos fe, Señor Tata, i laga, Señor Tata, ku nos fe por bai kompañá, Señor Tata, ku e obranan, Señor Tata, i ku asina tambe esnan rondó di nos, Señor Tata, por mira, Señor Tata, i ku Bo nòmber por wòrdu halsá i glorifiká. Danki ku Bo ta nos mihó amigu. Danki ku Bo ta skucha nos, Señor Tata, i danki pa Bo Spiritu Santu, Señor Tata. Deramá esaki un bia mas riba nos, Señor Tata, i duna nos e poder di Bo Spiritu Santu, Señor Tata, pa asina nos avensá i bai dilanti, Señor Tata, i ku muy pronto, Señor Tata, nos por mira Bo kara a kara. Danki pa tur kos. Nos ta resa i nos ta pidi, no pasobra nos ta digno ni meresé, ma ku pordon nos pekanan, den e dushi santu nòmber di Kristu Hesus. Amen. Tata Santu, amen, amen. Tata Santu, Tata di amor, mi ta uni mi bos awe nochi un ta kere un man ku a intercede awe nochi, Señor. Danki a skucha su oracion ku a subi komo lo dushi. Tambe na es momentunan aki, Tata, mi ta trese bo pueblo, Señor, dilanti bo trono, Señor. Pasobra ta abo nos tin, Señor, i ta abo ta esun ku nos por bin serka bo, Señor. Ta p'esei avenochi nos ta gradisí bo, Señor, pa tur lokual ku bo a hasi, ku bo ta hasiendo, ku bo ta sigui hasi pa nos. Tata, bo palabra papia kla awe. Señor, a keda na nos pa nos por tuma e palabranan aki na serio i, Señor, bai den nos kambernan te te patras aya I bai ta rogando bo, Señor, si nos bida no ta di akuerdo ku bo, Señor, pa bo por yuda nos pone nos bidanan di akuerdo ku bo, Señor. Duna nos e poder di e Spiritu Santu kual ku nos tin mester, pasobra nos tin mester di esaki mas ku nunka awor, Señor. Tata Santu, oumentá nos fe, laga nos fe por bira independente den, inkrebentabel den bo, Señor. Yuda nos pa nos por no tene miedu, pa nos por para firme, Señor, ku nos amarturanan kompleto bistí pa resistí enemigu ku sa ku su tempu ta kabando, Señor. Tata, yuda nos, no laga nos tene miedu di desmayá, Señor. Laga nos por pone tur kos sin reserva den Bo man, Señor, pa Abo por usa nos. Señor, si tin rumannan ku ta drumí na soño, Señor, lanta nan. Lanta nan for di soño, Señor. I pa nan por sa ku salbashon ta mas serka ku nunka. I Señor yuda nos pa nos por sali komo rumannan den Kristu, pa nos por bisa otronan di bo binida, Señor. Pasobra mirando ku Satanas si ta trahando duru i bo yunan ta sinta ketu, Señor, no ta moviendo. Pero Señor yuda nos pa nos por sali, Señor, pa nos por duna otronan e speransa ku abo ta bo binida ta pronto i mas pronto ku nunka. Tata nochi mi ta entregá Wally den bo man, bo sa kiko Wally tin mester, Señor. Bo sa tur su nesesidatnan ke tin mester. Kada dia e ta supliká bo, Señor. E ta rogá bo, Señor. Dun'é liberashon den su bida, trese bendishon den su kas. Señor, kaminda abo ta mira ku tin kosnan ku no ta di akuerdo ku bo boluntat, Señor, papia na su kurason, ya asina e sa esakinan, pa bo entregá tur kos na bo sin reserva. Bendishoná kada un di mi rumannan benochi ku a partisipá den e predikashi, Señor, ku abo a instruí Steven kuné pa trese pa bo pueblo, Señor, pasobra bo pueblo tin nesesidat di esaki. Tambe, Señor, mi ke gradisí bo for di aña pasá. Bo ta bezig, Señor, ta abriendo nos wowonan, nos bistanan. Bo ta bezig ta pone nos na altura, Señor, pa nada no kue nos di sorpresa. Ta p'esei, Tata, mi ta gradisí bo inmensamente pa esaki, pa e alertanan ku bo ta duna nos, Señor. Tata, e alertanan ku bo ta duna nos pasobra bo ta stima nos i bo ke pa nos kada un por bai salbá, Tata. Pero laga nos por permití kada dia di nobo nos por konsagrá nos bidanan den bo man i laga nos bistanan por ta fihá den e Legá Santísimo bintikuater shete, Señor. I no laga nos kita nos bista for di riba abo, pasobra nos a siña, si nos kita nos bista un momentu so, nos sa ku e enemigu ta goberná, pero nos no ke pa e goberná mas den nos bida, Señor. Sak'é for di nos bida i planta e simia di e Spiritu Santu den nos kurason, den nos bidanan, Señor. Kaminda bo ta mira orguyo, Señor, kaminda bo ta mira envidia, Señor, kaminda bo ta mira kosnan ku no ta agradá bo, Señor. Saka esakinan, Señor, pasobra nos no ke nan mas den nos bidanan, Señor. Pasobra nos, nan ta kosta nos salbashon i nan ta hasi abo tambe doló, Señor. Pero yuda nos pa nos por ta kristiannan berdadero ku ta para p'e bèrdat, Señor. Danki, Señor. Awor ku nos ta bai dispidí, Señor, keda ku nos i trese nos na otro okashon, Señor, ku e mesun spiritu, ku e mesun selo, ku e mesun ánimo pa sigui skucha di Bo palabra, Tata. Tur esaki mi ta pidi Bo, mi ta roga Bo, Señor. No pasobra nos meresé nada, Señor, pero ku pordon nos falta, nos ta pidi, nos ta roga. Den e dushi nòmber poderoso kual ta Bo úniko Yu Kristu Hesus. Amèn i amèn. Danki, Señor. Amèn. Bo sa skucha mi? Sí, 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 klaro. Danki, mi Tur ruman. ora mi Danki, mira mi e ruman. stem ta bira Bendishon. pisante, mi ta sinti ku bo ta skucha. Sí, sí, no, nos a skucha entero e orashon. Bon, amèn. Thank you. Amen. Danki, Bendishon. ruman.